tetap 5.000. Oh gitu. Berarti dia nambah lauk baru nambah ya? Kalau nanti tambah lauk, tambah minum, itu sendiri. Oh gitu. Itu satu piring. Jadi di sini untuk macam sayurnya beberapa macam ya Pak? Alhamdulillah di sini sayurnya tuh 21 mas, 21 macam sayur. Tapi banyak dia itu tidak langsung semangat 21 enggak. Tapi bertahap. Mungkin jam 7, jam 7 itu baru 3. Mungkin jam 8 baru 10. Jam 9 sudah 21. Masak lagi gitu. Cuma berarti pagi sudah ready Pak ya? Iya, jam ready, jam 7 sudah ready gitu. Jam 7 sudah ready. Kita 5 sampai 6 sayur gitu. Ini untuk bangunan ini juga masih tradisional Pak?